Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó bái, gom asó né? Allaye ze zeddúror mazé asé, eddúror mazé beggúnore gom rakók, gom táibolla dua gorír. Toi hás gorí añára Ruáingga báiyain fura duniyar kuna kuna zeçé zeçé asó riya. Bicí afsúsor hotá, bicí perecanir hotá. Hon hotá buli hoilé, aijja añára Ruáingga koumor zehénor mazé, añára Ruáingga koumor cóucor mazé, añára Ruáingga koumor demakor mazé ki goillé, ki aiccé, ki buzér, yián kessú báfi kul gorí nofarír. Kiyólla buli hoilé hás gorí arói añáráre 2012-r agottún e Moge adde Bormaye ziín zulúm goijjé, iín duniyaye nó zane, duniyaye nó deké. Kiyólla ottó híbali aró social media no accíl. 2012-r dóri ziín añáráre zulúm gorí aiyér, nosol hótom gorí aró aiyér, iín dade ehón duniyaye dekér, añáráye dekér, beggúne dekér. Dekí adde zani baade yó añára Ruáingga koum ókkol mair hái hái dái dái arói añára duniyaré bisar dir, bisar diyar mazé así. Ehóno así, guzori giyé de thaimor mazé así. Toi añáráttu yián buzá foribó de honnán buli hoilé, duniyaré añárára bisar diyarói, duniyaye añárár bisar goijjé né nó goré, yián añáráttu báfa foribó ek lombóror mazé. Ar dui lombóror mazé Arkánor zobinor mazé añáráre hótom gorí félaidde, ek ottor mazé sáf gorí cíñor foijjonto háñri arói Arkánor zobinottú Ruáingga koumoré hótom gorí félaidde, honó duniyaye, honó insáne añáráre honó basaitó giyé né, añáráre honó basai loiyé né, yiáno añáráttu buzí fara foribó, yiáno añáráttu saá foribó. Ar dusára lombóror mazé ziín fúrai túrai arói, báci fúri arói, Bangladecór hékule farai arói ziín aiccé, iínoré zade duniyaye ki gorér, kessú áte tula zade modot ókkol, musáda ókkol, háibar háiddo ókkol der. Toi ehón añár nozoriyar mazé bazi ókkol, báiyain ókkol, yián loi aró añárár munáseb no, yián loi aró zade añárár zorurot furanor, yián loi aró añárár hár kisímor dil mon itminan noór. Toi duniyattí zodi uggúa insániyot tákito, duniyattí zodi uggúa insániyot buli hoi aró táki, ar zodi insánor uggúa zodi dorod tákito, aijja añáráre 2012 dóri 2024 foijjonto ho bosór óiye? 12 bosór óiye. 12 bosóror mazé añáráre ze zulúm gorér, añáráre hoddúr añára Ruáinggar baf báiyain, maa bóinain, masum ókkol, burá ókkol duniyar fottí hótom gorí félaiyé. Lekin duniyaye cók kaçiyaré hámuc roiyé, duniyaye añáráre basaitó nó za. Te héen zagar mazé bazi ókkol, añára zodi aijjó zodi duniyar acá gorí tákidde zodi óile, aijjó zodi añára duniyaré bisar didde zodi óile, yián ki ó báiyain golot ki añárár náki duniyar golot? Toi Moge, Mog koume zendilla gorí arói takot ókkolóre banai arói, zurai arói, añáráre mari farer, añáráre hótom gorí farer, añára kiyólla takot íba zurai nó fari, añára kiyólla Mogoré mari nó farir? Bicí afsús báiyain. Héçe bútottún kessú báiyain de héndilla nizor din basaibólla, nizor zobin basaibólla, nizor koum basaibólla buli hoi aró kessú báiyain Arkánor zobinor mazé góille dé, bólke zade añára taráre modot musáda goríyum, aró zade añára taráre zade ze zintú fari intú zade hótom goríbolla buli arói, zar loi fa tar loi milir, zar loi fa tar loi mili arói itaráre hótom goittó sair. Ar ziín Ruáingar elómdar ókkol, siyasotdar ókkol, zendilla hoibá hoóriya, tuáñra de añára Arkánor zobinor mazé Mog adde añára dinúa bái, zobini bái, añára Bormár fúañti no tákiyum, añára Mogor fúañti tákiyum, héen hoiyaré tuáñra Mog loi aró de milló, Mogoré de tuáñra sáat dór. Moge tuáñráre rahám gorér né, Moge tuáñrár koumoré basar né, Moge faille zade din bodin tuáñrár koumoré hótom gorédde noó ni. Aittólobbór kiyólla tuáñra Mogor uzu sai roiyó, Mogor loi arói tuáñra mili roiyó, tuáñra dhál fírai di feló na. Tuáñra ze koum zettómma fúrai zargói, zobin zettómma ze hárai felaiyó, tuáñra ehón óile tuáñra dhál fírai di feló. Dhál fírai di aró zade tuáñra rasta, tuáñra torika, tuáñra ektiyar goró. Toi yián bicí beétor bála no óibo né? Toi hás gorí báiyain, mottún bout din baade aijja zubanottú hotá yián aiccé. Bakigán añára beggúnoré buzíbolla toufik douk. Ar yar baade arekkán hotá, zibággua niki OIC buli hoó, Musolman dec 57tán. Toi añára duniyar uzu sai táikki de táikki, añára OIC r uzu yó sai táikki. Duniyaye ki gorér, OIC ye ki gorér, yián báfa foribó. Añárálla honikka mater né, añárálla honikka kessú hoór né buli hoi añáráttu niíno saá foribó. Añárálla mati aroi, añárálla hoói aroi, añárár mosála hál no óibo. Añárár mosála hál óite añáráttu ki laibó de, añáráttu kiyór zorurot foijjé de, yián duniyaittú saá foribó, yián OIC ttú saá foribó. Toi añára nizoré nize buzí no farir, nizoré nize boni no farir, añáráre duniyaye banai dibo né, OIC añáráre banai dibo né, OIC añárár zorurot fura gorí dibo né, duniyaye añárár zorurot fura gorí dibo né? Honódin no dibo. Kiyólla? Añára aijjó nizoré nize boni no fari de hétolla. Te hétolla hoóidde báiyain, añára hás gorí nizoré nize bonibólla kucíc gorí, nizoré nize boni aroi, añáráttu ki gorá foribó de, añáráttu ki laibó de, añára ki goillé mari no háiyum de, añára ki goillé zade añárár din, añárár zobin, añárár wotón basai fariyum de, yián añáráttun uggúa zade ki hoó de fura Ruáingga koumottún mili aroi, báfi aroi, añáráttun hín gorá no foribó né? Toi ehón zodi añára duniyaré bisar didde zodi óile duniyaye to añáráre honó hotá gorí no de, gorí no der. Añára ar hotákkal duniyar uzu sai tákiyum? Toi añára duniyar uzu no sai aroi, Allar hókum, nobir torika motafe Allar nobiye duniyair mazé din basaibólla, nizor jan basaibólla, nizor wotón basaibólla ziyán goijjé, añára yó híyan goríyé na. Añára zodi híyan zodi zon zon zodi ham híyanor uore zodi laimmi de zodi óile, zon zone zodi añára ham híyan gorí de zodi óile, héttor mazé añárattún honó duniyaittún honó ekkán jinis ki gorá no foribó, maga no foribó. Héttor mazé Allaye zade añáráre muaida gorí di félaibó. Uggúa zettór mazé añárár ettefak sai aroi, añárár ham sai aroi, héttor mazé Allaye zade uggúa kafer baccáre zade dil musuri diyaroi, kafer baccá híbare zade añárár torfóttu zade ki gorá faibó, nosurot gorá faibó, hár kisimor sáat diya faibó. Toi báiyain, endilla kalla ói gilam boi, aij tolobbor añára ó buzókkalla táki goi, añára hoñtte buzíyum de, náki buzí aroi añárattún nizam mari roiyé de, añárattu jan mal hóssa gorá foribó de híyanolla, jan mal hóssa gorá no fore fán, náki ze zeddúror mazé asé eddúror mazé nizam mari cók kaçi aró roiyé de. Toi baadi ókkol ki hoitam ar, zubanottún perecanir duara hotá iín uaiyé. Yar baade arekkán hotá, yiáno añárattún báfa foribó, yiáno añárattún buzá foribó, ki buli hoilé, ziín hás gorí aroi Musolman dec asé riya. Toi Musolman dec iíne ehón honó kiyór muúntu, honó decór muúntun ki gorí no fare, holla tulí aroi hotá hoói no fare. Holla tulí aroi hítara hotá hoói no farer kiyólla, hítara zodi ze honó kiyé zodi, ze honó decór uggúa zodi razaye, baccáye zodi holla tulí hotá hoiyé né ki, hítar kurusí zaibói goi. Te hétolla ehón ziín Musolman ractor ókkol asé, hítarattúne ki óiye, kiyamotor maçór dóilla ya nossi, ya nossi, ya nossi óiye. Ya nossi, ya nossi kiyólla óiye de, nizor kurusí basaibólla. Buijjó né? Toi hítara ar zonolla hañdibó né, hítara ar zonolla matibó né? Aijja Folostinore eto bosór foijjonto edún Musolman decór bútore Folostinor dhákottú honó ekkán kafer dec nái, beggún Musolmanor dec, sairó dhákottún. Eéngorí maredde dua, honó musolman dece honókkada aitolobbór nógoré dé noní. Toi musolman dece zodi saitó buli ar 1 góndhar mazé, minithor mazé zade Israil hoóde hín ottu zade, Folostin ottu zade, fura de háito nofaban gorí ar hótom gorí feli faittó. Toi nogorér kiyólla, nofarér kiyólla, nizor kurusi zaibói de hétolla. Toi ó báiyain, yá musolman dece añárálla matibó né, añárálla goríbo né, iín añáráttu buzá noforibó né, iín añáráttu báfa noforibó né? Ehón zar zar báfa tattú tattú, zar zar buz tattú tattú. Toi añárár báfa, añárár buz añáráttu ówa noforibó né, añáráttu gorá noforibó né? Añárálla buli ar ói ar zonor kurusi borbad dibó né? Toi yiáno buzíbolla kucíc goró na báiyain. Assalamu alaikum.